Ay na, kamaudiananna, naitabon met laengen ni tatangyo, Susan. Wen ngarud, Nana Indang, awanen ti puyat. Agasem ngamin ta nagbayag ti pannakalamayna ngay. Dandanin sa met dua a Domingo. Wen a, Nana, ta kasano, inuraymi pay ngamin a simmangpet ti kabsatna idiay abroad. Ay, isu met la gayam a. De, nagastusankayo iti husto, ta nabayag ti pannakalamay daydi tatangyo. Wen, Nana, ngem nabawimi met laeng, ta adu ti nangted iti abuloy. Aya? Ta no bumayag ti lamay, umadu met gayam ti maurnong nga abuloy, Nana. Ay, kasta aya? Mano ngay met ti naur-uryo nga abuloy? Nawadwad a, Nana. Basta ad-adu nga amang ti abuloy ngem ti nagastosmi a nagpalamay. Kumusta ngay ni Nanang, Layda? Nakapsut ngaruden, Manang. Kellaat met a kimmapsuten. Makapangan pay wenno saanen? Wen, ngem masapul a lugaw wenno maiblender ti kanenna, ta marigatanen nga agtilmon. Ay, kasta aya? Makasao pay? Saan ngaruden, Manang. Marigatan payen nga agsao. Ay, dandani ngarud ti apitnan a. Sabagay, baketen ni Nanang. Ipanminto idiay ospital, Manang. Bareng pumigsa pay. Ipanyo pay laeng, gastos manen. Ket ania ngarud, anusantayo a, basta agimbag pay ni Nanang. Ay na, palubosantayon ni Nanang. No kayatnan ti aginana, alay, palubosanyon, ta baketen. Ti nasayaat, alaek man ketdi idiay balay, ta siak met ti mangasikaso kenkuana. Dakami iti asawak. Kunak nga ipaospitalmi koma pay, Manang. Ay saanen, siakton ti mangipaospital kenkuana. Kayatko met nga asikasuen ni Nanang. Siguradoka, Manang? Wen, kababain met kenka, a no sika kanayon ti mangas-asikaso kenkuana. Makitinnulongak met, Layda. Isu a yawidkon ni Nanang. Ita man pay a nagdisnudo ni Auntie Layda a mangasikaso ken ni Apong, Nanang? Wen ngarud, ita ta nakapsuten, sakon didisnudo a mangtaripato ken ni Apongyo. Bay-antay lattan a. Ta amangan no gumura manen no saan a mapagbigian. Nagadunto man a saonan. Wen a, saan a bale ta innakto sarsarungkaran ni Nanang. Siguraduek no nasayaat met la ti kasasaadna idiay balay da Antim nga Indang. Maasikasom ngarud ni Nanang, Indang? Wen, duata a mangasikaso kenkuana. Ammom met a makumikomak idiay talon ta nay panagraraep manen. Wen kadi, Gordo, danagmon aya. Siak ti makaammo ken ni Nanang. Apay pay la ngamin nga innalam ditoy balay ket nagsayaat ti kasasaadna idiay balay da kabagismo? Dandani ngarud matayen. Dandani matayen ket ania koma ita? Ket kayatko nga ipapasa ti mangasikaso kenkuana ta dandani ket ngarud ti apinan. Ala ngarud a. Asikasuem a naimbag. Dimo baybay-an ni Nanang, ta nay nakapsuten. Asikasuem iti husto. Kumustan ni Nanang, Manang Indang? Ay, kakasta a, nakapsut latta. Apay no ipantayo idiay ospital? Agimbag pay siguro no mapaagasan. Baketen ni Nanang, Layda. Kayatna kanon ti aginana. Dina met la kayat ti maipan idiay ospital. Kaasi met ngarud ti langana. Nakapsut. Ket gastosam la ketdi ti ipanmo no kayatmo, Layda. Agguduata iti magastos a, Manang. Ay na, saan a panangibuyboy ngem adun ti gastosko ken ni Nanang. Kunak met ngamin nga alaenmi manen idiay balay, ngem dimo met kayat. Innalam met ngamin idiay balay, ket sigud nga idiay ti ayanna. Ket kayatko ngarud met nga asikasuen ta ni baketen, dandanin ti apitna. Agbiag pay ni Nanang iti napaut, basta mapaagasan. Saanen ta baketen. Nakapsut ngaruden. Dinan kabaelan ti bagina. Kayatnan ti aginana. No dimo masango ti mangasikaso ken ni Nanang, alaek idiay balay. Ay, saan! No kaano a kimmapsut ni Nanang, samokon di alaen. Madi met a ti kasta. Ania koma ti dakes iti dayta? Mayat ketdi a ta matulonganka a mangasikaso ken ni Nanang, Manang. Basta agtalinaed ni Nanang ditoy balay. Indang, pinakanmo ni Nanang? Saan pay, lakay. Ni, aniat kukuem ngay? Inka pakanenen a aldawen. Mabisin ngata aya? Na, naglokokan. Mabisin la ketdi a ta aldawen. Nalabes ti bisinnan. Sapay diak pay nakaluto iti lugaw a kanenna. Ket aniat inar-aramidmo ngay? Imbes a ti kanen ni Nanang ti numero uno nga asikasuem, saan met. No diak ipalagip, dimon sa pay pakanenen. Adda ngarud napanak, kasangsangpetko. Un-unaem met ngamin ti mapan makikarkarruba. Imbes a bantayam ni Nanang, dimo pay digusenen ta sukatam koma met. Pati diaperna, dimo pay suksukatan. Di sikan ti mangsukat no kayatmo. Makitam ti kasta nga aramidmo. Innal-alam pay la ngamin idiay balay da kabagismo no baybay-am met la gayam. Isublim idiay balay da kabagismo. Napia idiay ta maasikasuda a naimbag. Saanen, ta dandani met lat apitnan. Masapul a ditoy balay ti pagbugsotan ni Nanang. Ket ditoy metten a malamayan, tapno ditoy ti papanan dagiti makilamay. Ay, unaykan. Sibibiag pay la ni Nanang ngem dagitan ti ibagbagam. Ay na, ditanto met la turongna, Gordo. Papananna ngay no di matay? Amintayo met ket matay. Wen a, ngem iti kasta a panagsasaom, kasla yap-apuram ti ipapatay ti inam. Uray a ta baketen. Ay na, ditanto met la turongna kunak manen. Rugiam ket ti agpakayon a, tapno addanto maaramat inton lamayna. Na. Agpartitayto la iti maysa a baboy. Mamiduatay la nga agpakan, ania. First night ken last night laeng. Ha? Agpakapitayto laengen inton katengtengngaan ti lamay, lakay. Lakay, dimmagasak ita idiay balay da antim nga Indang. Kinitak ni Apong Baket ket ay na, nagbangsit itay Anti Dana. Ania? Nagrugit ti bado ni Apong, ken nabasbasa ti iddana. Ni, apay ngay? Baybay-andan sa met idiayen. Alaentay laengen ni Apong ditoy balay, lakay. Amangan no saanda a maasikaso idiay. Naimbag ditoy a ta adutayo nga agsisinnublat a mangasikaso kenkuana. Sige, ta kasaritakto man ni Nanang. Ta inkam alaen ni Apong idiay balay da Anti. Dimon sa met maasikason ni Nanang, Manang Indang. Yawidmin idiay balay, ta amangan no bisika. Masangok! Diyo kadi pakadanagan ni Nanang ta kabaelak met nga asikasuen? Apay ngarud a nagdungrit ngay? Nagbangsit pay ditoy pagid-iddaanna. Madlaw a saan a madaldalusan ti iddana. Ita laeng dayta. Naranaam laeng a diak pay nakadalus. Ngem kanayonko a dalusan toy pagid-iddaanna. Kanayonko pay a sukatan ti badona, ken kanayonko a pakanen. Ay, diak mamati, Manang. Adu ti mangibagbaga a dimo as-asikasuen ni Nanang. Ta adu ti makakitkita iti situasionna. Isu a pasensiakan, Manang, ngem maasianak ngamin ken ni Nanang. Apay, awan panagtalekmo kaniak, Laida? Diak ammo ti mangasikaso iti baket. Ha? Nagalas ti ugaliyo. Wen, ammok, baknangkayo! Nakurapaykami laeng. Bassit ti balaymi. Saan a kas iti balayyo a mansion. Ngem uray bassit ti balaymi, diak baybay-an ni Nanang. Ala ketdin, agawidkan, Laida! Dika pay la impaawid ni Nanang, ta dimo met la maasikaso. Dika pay mailutuan iti kanenna. Sursurandoka met ti la pappapanam. Pampanawam ta inam ket ammom la ngarud a nakapsuten. Maysaka met a laklakayan. Dika man makibibiang, ta saanmo met a nanang ti maseknan. Na, talaga a balinsuak ti panagpampanunotmo, Indang. Indang, inka kitaen ni Nanang. Saan sa metten nga agang-anges? Ah, natayen. Wen sa met, di met agang-angesen. Wenno itarayta idiay ospital? Ay, saanen. Napan ngaruden pagsubliem pay laeng. Ha? Ay, ket ania ngarud ti aramidenta? Inka ayaban diay kabsatmon a, ta ipakaammom ti ipapanawen ni Nanang. Wenno awagamon no isu. Pakawanendak, Nanang. Nauyos ti angesyo nga awanak iti sibayyo. Kasano ngay, Layda, natayen ni Nanang? Ditoy balayenna ti pakalamayanna, ta ditoy met ti nagbugsotanna. Idiay balay latta koman, ta nalawlawa idiay Manang, tapno nawaya ti pakalamayanna. Wen, ammok, dakkel diay balayyo, bassit ti balaymi. Isu nga ibainyo ti balaymi. Ne, saan a kasta, Manang. Ti punto. Grabe kayo met. Gapu ta baknangkayo, kastan ti panagsasaoyo. Baket, dimo ikkan iti madi a kaipapanan ti imbaga ni Ipag. Husto met ti kunana. Maymayat no idiay balayda ti pakalamayan ni Nanang, ta nawaywaya nga adayo idiay. Saan a kas ditoy balay a nagbassit la ngaruden. Nagipet pay ti arubayan. Awan pagyanan ti makilamay. Basta ditoy balay ti pakalamayan ni Nanang. Siak ti matungpal, ta siak ti inauna. Ala, baybay-antayon no kasta ti kayat ni Auntie a mapasamak, Nanang. Mangtedtay lattan a iti tulongtayo kadakuada. Ala ngarud, intay makitienda, ta gumatangtayo iti maaramat iti lamay ni Nanang. Gumatangtayo iti masapsapul para iti pannakalamay ni apongyo, anakko. Sige, ta isaganak ti lugan. Auntie, gimmatangkami ti adu a kape, asukar, gatas, tinapay, ken dadduma pay a masapsapul iti kusina. Ay ken, nasayaat ngarud a no kasta. Ay wen, gimmatangkayo iti masida? Wen, Auntie. Kompleto, pati rekado. Ala, anusanyo pay latta gastos ata nay, awan met makukuartami. Naimbag la kadakayo a ta baknangkayo. Saan a kas kadakami a nakurapaykami laeng. Saankami met a baknang, Auntie. Kayatmi la ti tumulong, ta maymaysatayo met ngarud a pamilia. Layda, uray dika agkaraumay ditoy balay. Dika madanagan ta addakami met iti asawak a mangbantay iti bangkay ni Nanang. Kayatko a bantayan ni Nanang, Manang. Mapuyatanka, mabannogka pay. Aginanaka ketdi. Umaykanto laengen inton last night na. Kaano aya nga itabontayo ni Nanang, Manang? Ditay pay la pagsasaritaan ti tabon ta naikatkatayna pay laeng. Ti pay la pannakalamayna ti panunotentayo. Pasensiakayon, Susan, balasangko a ngem, ay na, awan maipasangok a merienda. Kape laeng a ti maipasangok kadakayo nga umay makilamay. Okay laeng, Nana. Didakam pakadanagan. Ta saan met a dayta merienda ti immayanmi ditoy lamayan. Umaykami makipagrikna. Nga awan met ngamin makukuartami. Adda met baknang a kabsatko ngem dida met agipurruak iti kinabaknangda. Ha? Sige, ta mangtedak iti tulongko, Nana. Sabali pay ti itedko nga abuloyko. Oh, awatenyo toy 1,000. Ta naimbag la a paggatangyo iti masapsapulyo ditoy lamayan. Ay na, ay agyamanak, Susan. Ngem, ania daytoy ngay? Abuloymo wenno? Tulongko dayta, Nana. Sabali pay ti itedko nga abuloyko. Ay, agyamanak ngarud no kasta, balasangko. Ay na, nagsayaatkayo a kakarruba. Managtulongkayo. Ket an-anuem ngarud dagiti gatgatangenda da kabagismo no dimo ipasango kadagiti umay makilamay? Nagadu dagidiay ginatangda nga abasto para iti lamay. Baybay-am dagidiay, ta saan met a mabangles. Ken nakaref met dagidiay masida. Napumpunnon ti ref, ta dimo met ipakan kadagiti makilamay. Pati dagitay gatas, nakadulin. Dagitay tinapay, amangan no ag-expire dagidiay. Saan. Kinitak ti expiry date na, mabayag pay. Dika la agbain iti kasta nga ar-aramidem. Ti ammo da kabagismo, naibusen ti intedda nga abasto. Ngem dida ammo a nakadulin gayam. Dika kagyaman ta nadiskarte ti asawam. Ammok ti ar-aramidek. Dika agpampanuno, malaklakayan. Dimo ngamin ammo ti agdiskarte. Kapoyka. Na. Kaano ngay a maipumpon ni Nanang, Manang Indang, makalawasen a malamlamayan? Nabayag sa unayen dayta, Manang, itabontayon san. Ay saan. Urayentayo pay ni ninangko a kumarena idiay Amerika. Ha? Apay, agawid kano aya, Manang? Wen kano ngarud. Urayentayon, ta sumangpet inton umay a lawas. Naimbag a no makabiahe pay, ket sigurado a baketen, ta kataebanna la ketdi ni Nanang. Napigsa pay daydiay. Ken saan a madlaw a baket unayen ta naparagsit a baket. Nataraki, isu a kasla saan a bumakbaket. Ania? Isu a yuraytayon ta kababain met. Sa pay imbagana nga urayentayo. Best friend ngamin ni Nanang daydiay a kumarena ket. Isu a lamayantay pay ni Nanang, ta urayentayo diay taga-Amerika a kumarena. Ket sumangpet ngatan ti kumare ni Apong nga aggapu idiay Amerika, lakay? Ay na, na-postpone kano met ti panagawidna. Inton maminsan kano manen a Domingo. Ania? Kasanon ngay ni Apong? Itabontayo kadin? Saan kano pay met. Ta urayentayo a sumangpet diay best friend na manipud Amerika. Ay, mai-extend ngarud manen a ti lamay no kasta. Kapilitan a, baket. Apanam, Indang, nakasukatka met? Mapanak man idiay istasion ti radio ta innak agpanawagan. Ipanawaganko man ti pannakatay ni Nanang. Adda ngamin dagiti kakabagianna iti naggapuanna a lugar ket, ken dagiti gagayyemna idiay nadumaduma a lugar. Gagayyemna? Naimbag no sibibiag pay dagiti a gagayyemna. Ket dagiti annakda, a. Ania ti ammom ngay no agipaw-itda iti abuloyda? Ania? Pasig a baknang dagiti gagayyem ni Nanang. Isu a dakkel la ketdi ti itedda nga abuloy no maammoanda a natayen. Sige, mapanakon ta ni aldawen. Tonton! Ay na, naimbag ta nakitaka ditoy ili, adingko. Ni Manang Indang, dakayo met gayam dayta. Kumusta? Ay, kastoy a, ay na, mano a dekada a ditay nagkikita. Ay, minatayankami, adingko. Natayen ni nanangmi. Ay, kasta aya. Makipagladingitak a, Manang. Ay, agyamanak. Pakibagamto man ngarud ken ni nanangmo, ta natayen ti best friend na. Nabayagen a natay ni nanangmi, Manang. Ania? Ay, natayen aya? Diak pay naammoan a natay gayamen. Wen a, ta adayo met ngamin a lugar ti ayanmi. Nagsakit ngamin. Ay, kasta aya? Kunak no nabiag pay, ta dumawatak koma iti abuloyna. Ha? Ay, siakon ti mangted, Manang. Adtoy ti 1,000. Pasensiakay a, ta dayta laeng ti maitedko. Ay na, dakkel a banag daytoyen, adingko. Agyamanak a. Nay, bilbilangem manen ti abuloy, baket. Dika la makaid-idna. Minigat a bilangem dayta. Kitkitaek a no manaynayonan met laeng. Ken idulinko a dagus ti maur-or ta amangan no kautenda. Itabontayon ni Nanang. Nabayagen a malamlamayan. Dimo kuna a yabutmo iti makabulan. Kaawan pay ngarud ti gayyemna nga aggapu idiay Amerika. Ditayon urayen. Namin-anon a na-postpone. Laslastogmon sa met tapno mayatiddog laeng ti lamay, ket mayatiddog met ti panagur-ormo iti abuloy. Agtalnaka man met. Saan man a ti lalawlawatem. Inton adda makangngeg kenka, kababain. Talaga a nakababain ti kasta nga ar-aramidem, Indang. Pati dagitay it-itedda a masida ken bisbiskuit iduldulinmo. Imbes nga ipakanmo kadagiti umay makilamay. Ay na, nagbabaknang met la dagiti umay makilamlamay. Di agbalonda no kayatda. Ha? Ammoda met ti situasionta iti biag. Nakurapayta laeng. Ken maysa, saan met nga umay agmerienda ti gagaraanda ditoy. Umayda makipagrikna. Makilamayda, lakay. Gordo, lakay, agriingka man. Uy, Gordo. Ne, apay aya, Indang? Annayko, diak kabaelanan ti sakit ti tianko. Marigatanak nga aganges. Maulawak payen. Grabe ti sakitna. Ha? Annay. Apay, ania't kinkinnanmo aya? Ay, adu a ti kinkinnanko. Aglalaok. Ay na, nagsakit a talagan. Maulawakon. Ha? Agpurawan ti panagkitak. Ala, itaraydaka laengen idiay ospital. Ania't kuna ti doktor ngay, Gordo? Masapul kano a maoperaka. Adu kanon ti batom ket masapul a maoperaka. Ania, kasanon ngay ti lamay ni Nanang? Paitabontayon tapno maasikasoka ditoy ospital. Ta nay, ma-confine kan. Gordo, bantayam diay abuloy a. Amangan no takawenda. Ay na, agngangabitkan ken patay ngem dayta pay la abuloy ti pampanunotem. Diyo pay itabon ni Nanang. Isu pay ti maur-or nga abuloy. Adu pay ti umay makilamay. Ala ngarud a. Unaam ni Nanang. Maitabonkanton ngem di pay la naitabon ni Nanang. Ket agpayso met. Ay. Ania't kayatmo? Asino ti umun-una kadakayo ken ni Nanang a maitabon? Ken ni Nanang a, siempre. Paitabontayo ngaruden ni Nanang. Ta no siak ti masuron, diak um-umay ditoy ospital ket makaammokan a mangasikaso iti bagbagim ditoy. Ala, dika madanagan, ta saankami a bumingay iti abuloy, Manang. Ipabus-oymi kenkan, ta kasta metten ti sasaadem. Wen ngarud a, nagdakkel met gayam ti kasapulan para iti pannakaoperak. Isun a ti tulongmi kenka, Manang. Diay naur-or nga abuloy. Damagko a dakkel kano ti naur-or a kuarta iti pannakalamay daydi Nanang ket. Rumbeng la a siak ti papanan ti abuloy, ta balaymi ti nakalamayanna. Wen, kukam amin, ta naimbag la a pagpaagasmo, Manang. Nia ngay, naragsakka iti kasta a nagbanagam? Gordo. Apay dika agbalaw, Indang, nga amangan no gapu iti kinaagummo isu a napasamak kenka ti kasta? Malaksid kadagiti bato dita tianmo, adda pay sabali a sakitmo. Nangato ti blood sugarmo. High blood ka, ken adda kano bato iti kidney. Ken adda fatty livermo. Apay ngay, agkakanat metten ti sakitko, Gordo. Inagumam ti abuloy ngem kurang pay gayam a pagagasmo. Kabutbuteng ngamin ti agag-agum, ta narigat ti makarma. Ay, nakarmaak ngata aya, Gordo? Ta apay a kellaat ta timpuar dagita a saksakitko? Ay, diak ammo. Ngem pagpampanunotam daytan, Indang. Sapay koma ta maamirismo dagiti biddut nga aramidmo. Agbabawika ket agbalbaliwka, bareng maagasanka pay. Aklonek a nagbalinak nga agum gapu iti kinamanagimbubukodko. Banag a pagbabbabawiak iti kasta unay. Ket ita, adu latta ti ag-agasak iti bagik ket ikarkararagko nga agimbagak koman tapno agbiagak pay iti napaut. Ala kastan, toy gayyemmo, Indang.